أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد بالقاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم، فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين حق محمد صلى الله عليه وسلم، وعمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين حق محمد صلى الله عليه وسلم. بسندنا المتصل إلى الإمام أبي عيسى محمد بن عيسى ابن سورة الترمذي رحمه الله تعالى، ودام النفع بعلومه وعلوم جميع مشايخنا في الدارين آمين. لأن قال: باب ما جاء في أسماء رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: حدثنا سعيد بن عبد الرحمن المخزومي وغير واحد قالوا حدثنا سفيان عن الزهري عن محمد بن جبير بن مطعم عن أبيه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لي أسماء، أنا محمد وأنا أحمد وأنا الماحي الذي يمحو الله بي الكفر، وأنا الحاشر الذي يحشر الناس على قدمي، وأنا العاقب الذي ليس بعده نبي، إلى آخر الحديث. Al-Mukarramun, Bapak-bapak, para tuan guru yang sama-sama kita hormati dan muliakan, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh muda yang saya hormati pula, singkatnya hadirin hadirat samirauh yang tiang cintai. Puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anugerah nikmat sampun tiang perlu sami terima. Terutama nikmat iman dan Islam, umur dan sehat niki. Mudah-mudahan sisa-sisa umur dan kesehatan kita bisa kita arahkan sebesar-besarnya dalam rangka mengabdikan diri terhadap Allah Subhanahu wa taala, dan semua pengabdian kita mudah-mudahan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Begitu juga salawat dan salam sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan terus berharap mudah-mudahan Allah memberikan kita kesabaran untuk senantiasa menjalankan syariat-syariat yang diajarkan terhadap kita sebagai bukti nyata rasa cinta kita terhadap beliau, dan pada akhirnya kita meninggal dalam keadaan mencintai beliau di atas segala-galanya, dan husnul khatimah, dibangkitkan dan dikumpulkan bersama beliau, mendapatkan syafaat beliau dan ngirim beliau serta guru-guru yang perlu bersama semuanya, mudah-mudahan masuk syurga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Pembahasan yang berikutnya dari kitab Syama'il Muhammadiyah, yaitu bab yang ke-52, bab ma jaa fi asma'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam,
bab yang menjelaskan nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kathratul asma tadullu ala syarafil musamma. Banyaknya nama seseorang itu menandakan mulianya seseorang. Termasuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di antara nama-nama beliau semangkinan niki akan dijelaskan. Hadis yang pertama, Imam At-Tirmidzi meriwayatkan hadis niki dari guru beliau yaitu Sa'id bin Abdurrahman Al-Makhzumi dan banyak di antara guru-guru beliau. Dan semua guru-guru beliau berkata, qalu haddatsana Sufyan Ats-Tsauri. Beliau menerima hadis niki dari Sufyan Ats-Tsauri. Sufyan Ats-Tsauri mendengar hadis niki dari Imam Az-Zuhri. Az-Zuhri mendengar dari Muhammad bin Jubair bin Mut'im. Jubair bin Mut'im mendapat cerita dari ayahandanya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna li asma'an." Sungguhnya pada diri saya berapa nama? Ana Muhammadun, saya adalah Muhammad. Wa ana Ahmadun, begitu juga Muhammad, Ahmad. Kalau di dalam At-Taurah disebutkan Abdi Ahmad. Wulida fi Makkah wa hijratu At-Taibah wa ummatu Hammaduna lillah. Di dalam kitab At-Taurah, hambaku yang terakhir nanti namanya Ahmad, lahir di Mekah dan akan hijrah ke Taibah, Madinah semangkinan negeri. Ummatuhu, dan umatnya Hammaduna lillah, umatnya akan banyak memuji Allah Subhanahu wa taala. Setiap hari tidak kurang 17 kali pelunggung mengatakan alhamdulillahi rabbil alamin. Di antara ungkapan yang wajib, la salata liman la salata liman la, tidak sah salatnya seseorang kalau dia tidak membaca Al-Fatihah setiap hari. Belum yang sunnatnya, yang wajibnya saja 17 kali pelunggung alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah. Belum yang sunat-sunatnya, rawatib, duha, tahajudnya, witirnya dan lain sebagainya. Jauh sebelumnya Nabi Musa sudah menceritakan terhadap umatnya bahwa Nabi yang terakhir namanya Ahmad dan umatnya adalah Hammaduna lillah, selalu memuji Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa ana al-mahi alladhi yamhu Allahu bil kufra biyal kufra. Saya adalah al-mahi, yaitu yang menghapus, alladhi yamhu Allahu biyal kufra, yang menghapus dengan sebab saya kekafiran. Wa ana al-hashir, dan saya adalah al-hashir, penghimpun pada hari al-mahsyar, yang pertama kali dibangkitkan dari alam kubur setelah terjadi kiamat dan yaumul ba'ts adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan diperintahkan untuk masuk surga, dibawakan pakaian oleh malaikat Jibril. Tapi begitu diperintahkan masuk surga, yang pertama kali ditanya oleh Rasulullah adalah aina ummati, mana umatku, mana umat. Yang pelugum Sami dulu ditanya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belum Rasulullah masuk surga, sampai pada akhirnya habis semua umatnya, hatta yang terakhir sekali masuk surga baru beliau masuk surga. Karena cintanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap umatnya. Mudah-mudahan cinta Rasul bisa kita balas dengan kecintaan yang sama terhadap beliau. Dan tanda orang cinta terhadap beliau adalah banyak membaca salawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa anal hashir, saya akan menghimpun
mengumpulkan alladzi yuhsyarun nasu ala qadami, yang dikumpulkan semua manusia ala qadami, di bawah kaki. Wa anal aqib, saya adalah pemutus, laisa ba'dahu nabiyyi, tidak ada nabi setelah saya. Jelas, bahkan dalam Al-Quran Allah menyebutkan makana Muhammadan aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Rasul ini adalah penutup para nabi. Setiap nabi, setiap rasul pasti nabi, tapi tidak semua nabi adalah rasul. Maka yang ditutup nabi, begitu juga rasul semuanya. Tidak ada nabi dan rasul setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hadis ini jelas, anal aqib alladzi laisa ba'dahu nabi, tidak ada setelah saya seorang nabi pun tidak ada. Maka yakinkan kalau ada orang-orang yang meyakini ada nabi setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu adalah orang-orang yang mengingkari ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, termasuk pengikutnya Mirza Ghulam Ahmad, termasuk pengikutnya Ahmad Bakri juga. Tidak ada, yang tegas Rasul mengatakan wa anal aqib alladzi laisa ba'dahu nabi, saya adalah penutup dan pemutus yang tidak ada nabi setelah saya. Qala haddatsana Muhammad bin Tarif Al-Kufi qala haddatsana Abu Bakr bin Abi Ayyash an Asim an Abi Wa'il an Hudzaifah qala laqaitu an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi ba'd turuq al-Madinah. Ini dari Hudzaifah ibn al-Yaman, sahibus sirri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat yang banyak meriwayatkan hadis-hadis rahasia-rahasia yang disampaikan oleh Rasulullah terhadap Hudzaifah ibn al-Yaman. Setelah meninggal Rasulullah, baru beliau temukan apa yang disampaikan oleh Rasulullah terhadap beliau, rahasia-rahasia yang akan terjadi. Sebenarnya beliau diberi gelar dengan sahibus sirri, sahabat yang banyak meriwayatkan rahasia-rahasia yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap beliau, termasuk akan terjadi peperangan antara Sayyidina Ali dan Siti Aisyah, itu juga Muawiyah dan Sayyidina Ali, dan semuanya Rasulullah sampaikan terhadap Hudzaifah ibn al-Yaman. Sebenarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu di antara doa beliau yang tidak terkabul. Ada doanya Rasulullah yang tidak terkabul. Di Masjid Ijabah beliau pernah berdoa, banyak doa yang beliau tiga doa yang beliau sampaikan terhadap Rasulullah. Dua doa dikabulkan, satu doa tidak dikabulkan. Yaitu yang pertama doa Rasulullah, supaya umatnya tidak hidup di bawah penjajahan. Yang kedua, supaya umatnya tidak ada yang mati dalam keadaan kelaparan. Dan yang ketiga, supaya umatnya hatinya menyatu, sehingga tidak terjadi perselisihan antara umatnya. Ini yang tidak dikabulkan oleh Allah. Sampai berjam-jam Rasulullah SAW sujud di Masjid Ijabah, minta supaya umatnya hatinya disatukan, tapi tidak dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Benar saja, setelah meninggal Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terjadi. Hudzaifah bin al-Yaman beliau mengatakan, laqaitun Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ba'd turuqil Madinah. Saya bertemu dengan Rasulullah di jalan yang ada di Madinah. Qala, lantas beliau berkata, ana Muhammadun, saya adalah Muhammad. Wa ana Ahmadun, saya adalah Ahmad. Wa ana Nabiyyur Rahmah, dan saya adalah nabi yang penuh dengan kasih sayang. Qad ja'akum rasul min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minin rahim. Baita Allah faqul hasbiyallahu la laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma antum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim.
Wa nabiyyut taubah ay kathratut tawwab. Tawwabun katsir. Rasulullah adalah orang yang paling banyak bertaubat. Padahal dosa beliau sudah qad ghufira ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Sudah diampuni, sudah dijamin dalam Al-Qur'an bahwa dosanya Rasulullah diampuni yang sudah ataupun yang akan beliau lakukan. Tapi beliau tidak kurang setiap hari 70 kali bertaubat terhadap Allah Subhanahu wa taala, bahkan sering lebih dari 100 kali beliau bertaubat terhadap Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya beliau adalah manusia yang paling dicintai oleh Allah, karena Allah dengan jelas dalam Al-Qur'an mengatakan innallaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah sangat cinta terhadap orang-orang banyak bertaubat. At-tawwabin, at-tawwabun katsir. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada doa beliau yang beliau baca dalam sujud. Nanti perlu cari di Google, oke? Yang sedar bacakan, karena tidak mungkin perlu akan hafal di sini. Saat beliau sujud, yang sering beliau ungkapkan adalah sajada laka sawadi wa khayali wa amana laka fuadi abu laka bin ni'ami wa a'tarafu bid dhunubil 'azimati zalamtu nafsi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta a'udzu bi afwika min uqubatika wa a'udzu bi rahmatika min niqmatika wa a'udzu bi ridhaka min sakhatika wa a'udzu bika minka la uhsi thana'an 'alaika anta kama atnaita 'ala nafsika. Demikian dibaca oleh Rasulullah setiap kali salat tahajud, sujud di saat salat tahajud. Berulang-ulang kali dibaca ini. Dan bareh pelungguh di tele Google ke doa atau istighfar Rasulullah di saat sujud. Sajada laka zawadi wa khayali wa amana laka fuadi abu laka bin ni'ami wa a'tarafu bid dhunubil 'azimati ظلمت نفسي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت أعوذ بأفوك من عقوبتك أعوذ برحمتك من نقمتك أعوذ برضاك من سخطك أعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Padahal Rasulullah sudah diampuni dosanya yang sudah ataupun yang beliau lakukan akan diampuni oleh Allah. Tapi seperti ini doa-doa yang istighfar yang beliau sampaikan. Begitu juga Sayyidul Istighfar, semakna memang, tapi lebih komplit yang tadi, yaitu sajadalaka sawadi ketimbang Sayyidul Istighfar. Lebih komplit yang tadi. Kalau Sayyidul Istighfar, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu qulaka bi ni'matika 'alayya wa abu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunub illa anta. Rasulullah saja sudah diampuni, sudah dijamin diampuni dosanya, sedemikian itu beliau bertaubat sampai diberi gelar Nabiyyut Taubah, ay tawwabun katsir, yang banyak bertobat. Tidak kurang 70 kali setiap harinya, bahkan 100 kali lebih setiap harinya beliau bertobat. Adapun pelunggu setelah salat wajib astagfirullah 3 kali berani. Pas ada ujian baru bingung kata astagfirullah. Wa anal al-muqaffi ya huwa bimana al-aqib qabla al-arab huwa al-muttaba'u lil anbiya. Al-muqaffi artinya penerus para nabi dan penutup para nabi. Wa anal hashir, dan saya adalah nabi yang mengumpulkan semua. Yaumil mahsyar kita semua akan dikumpulkan dan akan mendapatkan syafaat beliau. Mudah-mudahan kita akan mendapatkan syafaat beliau nanti di yaumil mahsyar. Ini yang disebut dengan syafaatul uzma, syafaat yang terbesar yang Allah berikan terhadap Rasulullah untuk mensyafaat umatnya di yaumil mahsyar.
yang tidak ada syafaat kecuali syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di situ kita butuh syafaat beliau. Allahumma syafi'hu fina, Allahumma syafi'hu fina. Dan Allah Subhanahu wa taala berikan kita syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumil mahsyar. Wa nabiyul malahim, begitu juga al-malahim. Al-malahim jam'u malhamatin wa ya al-hadbu wa mawdi'ul qital. Artinya beliau adalah orang yang sangat gigih di dalam peperangan. Terbukti 27 kali beliau melewati peperangan tanpa mengenal rasa takut sedikit pun. Bahkan waktu perang Tabuk, beliau membawa pasukan 30.000 orang menuju Tabuk, kurang lebih sekitar 750 kilo dari Madinah, akan menghadapi pasukan Roma yang kuat-kuat, perkasa-perkasa, biasa berperang. Tapi Rasulullah tidak ada rasa takut sedikit pun dalam menghadapi tantangan orang-orang Roma. Ya, beliau diberi gelar dengan Nabiul Malahim. Beliau Nabi yang sangat gigih dalam peperangan menghadapi pasukan-pasukan yang ingin menyerbu beliau. Tapi peperangan dalam Islam itu adalah misi dakwah, bukan dalam misi invasi, penaklukan, bukan. Peperangan dalam Islam adalah misi dakwah. Qala haddatsana Ishaq bin Mansur qala haddatsana Nadhr bin Shumayl qala haddatsana Hammad ibn Salamah an Asim an Zirr an Hudzaifah bin al-Yamani an Nabi sallallahu alaihi wasallam nahwahu. Hadis yang sama juga tapi lewat guru yang berbeda, ya. Tapi ujungnya adalah Hudzaifah ibn al-Yaman dengan konteks hadis yang sama, yaitu ana Muhammadun, ana Ahmad, ana Nabiyyur Rahmah, ana Nabiyyut Taubah, ana al-Muqaffa, wa ana al-Hashir, wa Nabiyyul Malahim. Itulah di antara nama-nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang boleh yang belum sami menamakan putra-putri yang belum sami dengan nama-nama beliau. Ya, Muhammad, Ahmad, Mahmud, Hamid, Hamdan, misalkan 5 anak pelungguh laki-laki semuanya boleh. Muhammad, Ahmad, Mahmud, Hamid, Hamdan. Dari fi'il yang satu, ya. Bab ma jaa fi 'aisyin Nabi. Yang berikutnya kembali mengenai kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti Nabi kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Abu al-Ahwas an Simak bin Harb qala sami'tu an-Nu'man bin Bashir yaqulu alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum. Apakah anda tidak makan dan minum apapun yang anda inginkan? Laqad ra'aitu nabiyyikum, sungguh saya melihat nabi kalian, wa ma yajidu min daqqalin ma yamlu batnahu. Beliau tidak menemukan kecuali kurma yang sudah rusak. Itu yang yamla'u batnahu, yang memenuhkan perutnya. Qala haddatsana Harun bin Ishaq qala haddatsana 'Abdatu an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah ummul mu'minin radhiyallahu ta'ala anha qalat in kunna alu Muhammadin namkuthu syahran ma nastawqidu binarin in huwa illa at-tamr wal ma'. Kami keluarganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terkadang namkuthu syahran, 1 bulan kami tinggal, ma nastawqidu naran, kami tidak pernah menyalakan api. Artinya beliau tidak pernah meriap, ya, masak nasi, masak gandum, roti dan lain sebagainya. Roti, gandum ini kan membutuhkan api. Tapi sekarang 1 bulan Rasulullah, keluarga Rasulullah ini tidak menyalakan api. In huwa illa tamru wal ma'. Beliau cukup dengan cuman kurma dan air saja. Kurma, air, kurma, air.
قال حدثنا عبد الله بن أبي زياد قال حدثنا سيار قال حدثنا سهل بن أسلم عن يزيد بن أبي منصور عن أنس بن مالك عن أبيه عن أبي طلحة قال شكونا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الجوع. Kata Abi Talhah, kami mengajukan rasa lapar kami terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa rafa'na an butunina, lantas kami mengangkat perut kami an hajarin, kami sudah menjanggal perutnya niki dengan batu. Beliau niki, sahabat-sahabat niki sudah mengganjal perutnya niki dengan batu untuk menahan rasa lapar beliau. Maka farafa'a Rasulullah, begitu mereka mengangkat perutnya ganjal dengan satu batu, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengangkat perut beliau dalam keadaan beliau juga mengganjal perut beliau dengan dua batu. An batnihi an hajaraini. Bahkan pernah satu ketika Rasulullah dan para sahabat melakukan salat jamaah. Setiap gerak-gerik Rasulullah keluar ada suara gesekan dari perut beliau. Buat sahabat takut, ada apa dengan Rasulullah? Selesai salat, maka para sahabat bertanya, Rasulullah, kami mendengar suara aneh dari perut baginda. Ada Nabi. Maka Rasulullah membuka bajunya dan mengangkat perutnya. Ternyata sudah 3-4 batu yang mengganjal perut beliau. Karena sudah 2-3 hari beliau tidak makan roti, makan makanan. Nah emang dah seperti semakin niki, ya. Kalau dulu mendatangkan makanan kan berbulan-bulan menggunakan onta. Kalau makin dalam hitungan detik bisa pelunggu mesan, ya gampang semakin niki, ya. Tinggal pelunggu duduk di rumah, pesan lewat online langsung datang apa yang pelunggu inginkan. Silai kan onta. Mereka pergi berdagang ke Syam ataupun ke Yaman menggunakan onta, perjalanan 1 bulan, kembali 1 bulan, ya otomatis sering mereka termasuk Rasulullah SAW tidak makan roti, bahkan cukup dengan kurma yang rusak. Tapi kalau Abu Isa, Imam At-Tirmidzi belum mengatakan hadza haditsun gharib. Hadis yang diriwayatkan oleh Abi Talhah niki adalah hadis yang gharib. Min hadithi Abi Talhah la na'rifu illa min hadzal wajhi. Dia mengatakan saya tidak mengetahui hadis ini kecuali dari Abi Talhah saja. Wa mana qawlihi rafa'na an butunina an hajarin qala kana ahaduhum yashuddu fi batni al-hajara min al-jahdi wad-dha'fi alladhi bihi min al-ju'. Artinya bukan satu orang sahabat yang datang sama Rasulullah, tapi sekian banyak sahabat yang datang sama Rasulullah. Antara rata-rata mereka mengajukan laparnya dan mengangkat perutnya dan memperlihatkan Rasulullah beliau niki mengganjal perutnya dengan batu untuk menahan rasa lapar. Qala haddatsana Muhammad bin Ismail. Niki Imam Tirmidzi termasuk berguru juga sama Imam Bukhari. Ya, hadis yang diriwayatkan dari Imam Bukhari. Imam Tirmidzi berguru sama Imam Bukhari, begitu juga Imam Bukhari berguru sama Imam Asy-Syafi'i, bertemu dengan Imam Syafi'i. Tapi kalau Imam Bukhari tidak ada hadis yang diriwayatkan dari Imam Asy-Syafi'i. Ada hadis cuman dia tidak sebutkan. Karena sudah disebutkan lebih dulu oleh Imam Asy-Syafi'i dalam kitab beliau Al-Umm. Kitab Al-Umm niki isinya hadis-hadis mengenai hukum-hukum. Jadi Imam At-Tirmidzi meriwayatkan hadis niki dari Muhammad ibnu Ismail. Niki nama Imam Bukhari. Tapi beliau lebih terkenal dengan asal daerahnya yaitu Bukhara. Adapun nama beliau adalah Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail ibnu al-Mughirah Abu Abdullah Muhammad ibnu Ismail ibnu Ibrahim ibnu al-Mughirah Bardizbah البخارى قال حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شيبان أبو معاوية قال حدثنا ابن مالك بن عمير عن أبي سلمة بن عبد الرحمن
an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin la yakhruju fiha wa la yalqau fiha ahadun. Hadisnya panjang, okay? Mengisahkan bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di saat beliau lapar, tidak menemukan di rumah beliau makanan, hatta korma pun tidak ada, maka beliau pun keluar. La yakhruju fiha, beliau sendiri, wa la yalqau fiha ahadun, beliau sendiri yang keluar. Ya. Maka tiba-tiba di tengah jalan bertemu dengan Abu Bakar. Fatahu Abu Bakrin faqala ma jaa bika ya Abu Bakrin. Lantas Abu Bakar Rasulullah berkata kepada Abu Bakar, ma jaa bika ya Abu Bakrin. Apa yang menyebabkan Anda datang wahai Abu Bakar? Kata Abu Bakar, qala kharajtu wa alqa Rasulullah. Kata beliau, saya ingin bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyembunyikan rasa laparnya. Ya. Wa anzuru fi wajhihi, dan saya melihat di muka beliau, wa taslima alaihi. Falam yalbath an jaa Umar. Tidak lama dari itu datang juga Sayyidina Umar. Qala, lantas Rasulullah berkata atas Sayyidina Umar, ma jaa bika ya Umar. Wahai Umar, apa yang menyebabkan Anda datang ke sini? Kalau Sayyidina Umar langsung, dia tanpa malu-malu, tegas beliau menyampaikan segala sesuatu, to the point Sayyidina Umar. Bahkan pernah satu ketika, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan Siti Hafsah. Siti Hafsah niki adalah anak kesayangan dari Sayyidina Umar. Allahu a'lam apa sebabnya tiba-tiba Rasulullah mengatakan, perintahkan Hafsah niki untuk pulang ke rumah orang tuanya. Akhirnya Siti Hafsah pulang ke rumah Sayyidina Umar orang tuanya. Begitu sampai di situ, langsung Sayyidina Umar bertanya sama anaknya, ya, Hafsah, apa yang mengatakan Anda pulang? Menyebabkan Anda pulang? Kata Siti Hafsah, saya diperintahkan pulang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Sayyidina Umar tanpa basa-basi langsung pergi ke rumahnya Rasulullah. Ya. Tanpa basa-basi, langsung begitu sampai ke rumah Rasulullah, Rasulullah sedang bersama sahabat, maka Sayyidina Umar mengatakan, "Ya Rasulullah, apa maksud baginda menyuruh anak saya pulang?" Tapi sebelum Sayyidina Umar niki datang, Rasulullah sudah diberitahu oleh Allah lewat malaikat Jibril, "Wahai Rasulullah." Sebenarnya Rasulullah mau menceraikan Siti Hafsah. Tapi malaikat Jibril datang dengan perintah Allah untuk memerintahkan Sayyidina Rasulullah untuk mengembalikan Siti Hafsah. Karena Siti Hafsah ini adalah kecintaan orang yang sangat dicintai oleh Sayyidina Umar. Dan sawabah qawwabah, Siti Hafsah ini termasuk orang yang rajin bangun malam dan rajin puasa sunnah. Sehingga Allah perintahkan malaikat Jibril untuk cepat perintah Muhammad, kembalikan Siti Hafsah, rujuk Siti Hafsah. Maka sebelum datang Sayyidina Umar, Rasulullah sudah merujuk Siti Hafsah. Begitu datang Sayyidina Umar, langsung tanpa basa-basi Sayyidina Umar mengatakan, "Wahai Rasulullah, apa maksud baginda menyuruh anak saya pulang?" Kata Rasulullah, ya, saya sekedar menyuruh pulang dan saya sudah merujuk kembali. Suruh dia pulang ke rumah saya. Lah ketegasan Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Begitu juga niki Sayyidina Umar, begitu ditanya oleh Rasulullah, "Ma jaa bika ya Umar?" Apa yang menyebabkan Anda datang sini wahai Umar? Kata Sayyidina Umar, "Al-ju' ya Rasulullah." Saya lapar ya Rasul. Qala, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Wa ana qad wajadtu ba'da dzalika." Saya juga merasakan seperti yang Anda rasakan. Sayyidina Abu Bakar pun baru mengatakan begitu. Saya juga lapar ya Rasulullah. Dan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajak sahabat beliau berdua ini menuju ke salah satu sahabat yang memiliki kebun kurma. Fantalaqu ila manzili Abi Haytham. Seorang sahabat yang bernama Abi Haytham ibni Tihan Al-Ansari. Maka datanglah Rasulullah dan diiringi oleh Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar menuju rumahnya Abi Haytham Al-Ansari. Dan Abi Haytham
Ibnu Tihan Al-Ansari ini adalah wa kana rajulan katsiran nakhil. Beliau adalah orang banyak pohon kormanya, syajar, wasyai, ya. Tapi tidak terlalu banyak berkeinginan. Walam yakun lahu khadamun, dan Abi Haytham ini tidak memiliki pembantu, budak. Walam yajiduhu, dan beliau tidak temukan juga. Ya. Kebanyakan beliau mengerjakan pekerjaannya sendiri, tidak mau dibantu oleh orang. Beliau orang yang gigih. Qalu limratihi, lantas Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar berkata terhadap istrinya, yang pada saat itu Abu Haytham ini tidak ada di rumah. Maka Rasulullah dan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar berkata, aina sahibuka, ai zawjuki, mana suamimu wahai Ummi Haytham? Qalat, lantas istri Abu Haytham berkata, intalik yasta'dzibu lana al-ma', dia pergi mencarikan kami air yang tawar, air tawar untuk minum. Tapi tidak lama dari itu, falam yalbathu an ja'a Abu Haytham, tidak lama dari itu datanglah Abu Haytham ini biqirbatin yaz'abuha bawadhaha, membawa kantong air yang beliau isi dengan air, penuh air, berat. Lantas ditaruh air ini. Setelah ditaruh, summa jaa yaltazimun nabi, kemudian dia datang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yufaddihi bi abi wa ummihi, lantas memeluk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lantas beliau bersumpah seperti sumpah para sahabat-sahabat yang lainnya, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ya Rasulullah saya siap korbankan ibu dan bapak saya demi engkau ya Rasulullah. Tsumman talaqa bihim, kemudian Abi Haytham ini pergi membawa Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dan Sayyidina Umar menuju kebun kormanya, ila hadiqati, di tengah kebun korma, babasatan busatan, beliau menghamparkan tikar. Tsumman talaqa ila nakhlatin, ya, maka Abu Haytham ini naik ke pohon kormanya dan mengambil korma. Faja'a biqinwin fawadha'ahu, beliau datang membawa tundunan korma niki dan ditaruh di depan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala an-nabi, la Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, "Afala tanaqqaita lana min rutabin?" Tanaqqaita, ya, ay istakhraja mukhuhu. Kata Rasulullah, kenapa anda tidak mengambilkan kami rutab? Mungkin yang diambilkan oleh Abi Haytham niki korma siwah matang, siwah masak, ya. Sehingga Rasulullah minta, afala tanaqqaita lana min rutabin, kenapa anda tidak mengambilkan kami rutab? Karena beda, ya. Beda rasa kurma yang sudah matang dengan rutab niki. Rutab niki setengah matang, setengahnya matang, setengahnya belum matang. Mun kurma sudah masak niki paling telu 4 pelungguh klorin, wah ngilu gigin pelungguh, nggih, kelingitan pelungguh. Tapi kalau rutab niki selain 20 telung dasa bahkan pelungguh klorin biasa rasanya, enak. Sebenarnya Rasulullah minta Abu Haytham supaya diambilkan yang masih rutab, matang sebelahnya matang, tapi namanya setengahnya matang, setengahnya masih mengkal. Faqala ya Rasulullah inni aradtu an ahtaru, ya Rasulullah saya ingin memilih, ya. Akhirnya beliau pun pergi, takhayyaru min rutabin wa busrihi, ya. Beliau mengambil kurma yang setengah matang niki, diambil. Fakadu wa syaribu min dzalikal ma', lantas Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar minum dari air yang tawar dan memakan kurma-kurma yang setengah matang niki. Qala an-nabi, lantas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, hadza walladzi nafsi biyadihi, ini demi jiwa saya pada genggamannya, ini adalah nikmat alladzi tus'aluna anhu yaumil qiyamah, nikmat yang pada akhirnya nanti yaumil qiyamah akan dimintai pertanggungjawabannya. Tsumma la tus'alunna yauma idzin anin na'im, sekecil Nabi pun nikmat yang perlu kami terima akan dimintai pertanggungjawabannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadisnya masih panjang, waktu Isya sudah masuk, insyaallah mudah-mudahan yang perlu kami tetap diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk terus menerus membahas, menyebut, membacakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selawat,
untuk membangkitkan semangat cinta tiang pelusam itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai pada akhirnya mudah-mudahan tiang pelusam mendapatkan syafaat beliau, kirim beliau ke surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu iyyakum ajma'in. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas kekurangan dan keluarnya. Allahumma biqul hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Jazakumullahu khairan katsir. Terima kasih Bapak Tuan Guru. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah, bahwa pada malam hari ini kita sudah dimasuk pada bab 52 perjalanan hidup baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang pada malam hari khusus nama-nama baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan tentunya dibarengi dengan penjelasan-penjelasan oleh guru kita yang baru, yang tentunya dari penjelasan itu banyak hal yang kita harus dapatkan untuk ilmu kita dan semampu kita untuk mengamalkan apa yang menjadi cinta kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. Mari kita tutup pengajian kita bersama dengan mengucap hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.